Gartoli Oddio Un brufolo L'albero ha un brufolo Ah no è il chiodo Ok È il chiodo Ciao a tutti ragazzi e ragazze Benvenuti su Gioca con Mike Allora Ok Come Stay away from her Ok Sì Molto carina Sì c'è mia figlia che gli piace disegnare Quindi adesso prendiamo questa cartolina Oddio Un brufolo L'albero ha un brufolo Ah no è il chiodo Ok È il chiodo Allora Non voglio correre abbastanza Eh non voglio correre troppo Perché ragazzi come sapete Ci stanno i bambini Killer Oh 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 Ragazzo Madonna santa Non so che cos'era quella cosa che Ok cantella Abbiamo trovato una cantella Ragazzi ce la possiamo fare Oddio ce la possiamo fare Oddio mi vede Mi vede Sì ma Sono Il teschio Ho trovato un teschio Ok Ok abbiamo trovato un teschio Di un Criceto Sembrava un teschio Di un criceto Ok cantella Ragazzi Perfetto Cantella Trovata Dobbiamo Accenterla Ok ragazzi Vediamo come sta il volume Sì No L'ha presa Ok Non sto andando male C'è il ponte Sì c'è il ponte Ragazzi C'è il Ponte Speriamo che non succede niente Ok non c'è la cantella Ok non c'è la cantella Siamo concentrati Le cuffie stanno bene Io sono figo Ragazzi Non c'è niente di cui aver paura Non si fanno sti giochetti A quest'età Vabbè questo bambino M'ha fatto buttare M'ha fatto cacare la candela M'ha fatto cacato la candela Mica m'ha fatto cacare la M'ha fatto cacare la candela No Accetti Sì Ok Senti i passi Oddio ragazzi Mica me ne state combinando Che è Che è Chi è Jack John Ok sta musica Non mi piace proprio ragazzi Oddio ragazzi È terrificante La prima notte La prima ora era un po' più Era un po' più bella la prima notte Forse è diventato troppo buio Ci devo Oh cazzo Ok ho trovato il teschio ragazzi Il problema in questo gioco ragazzi È che questo Tipo qua Corre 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 Guardate Corro Corro Ancora corre Ecco è già stanco Ragazzi è fatto 60 metri È già stanco Non ha più fiato Niente 60 metri Obeso Non lo so Avvenire brividi Stasera Con la candela Io sei candela Sono una che si fa Mortacci tua Che ti vuoi Caca Caca Senza luce C'è il fiammifero Il fiammifero Accendi il fiammifero Accendi il fiammifero Pirla Ah Ok Madonna Non volevo accendere il fiammifero No Go away No Vacci tu A 10 minuti Ok Sì perfetto Accendiamo la candela Non è che Cazzo Ok Non è che i bus Mi attirano tanto L'autobus E i pullman qua Però Oh Calmati con ste cose Tim Abbiamo trovato Tim Ok la voda a fondo sta Ecco qua Lilian Allora abbiamo trovato Tim Tim sarà quello con la maschera E Lilian Oh Cazzo Ma sono scemi Ok corri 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 Vai Jack Vai Jack Jack lo stronzo Corri Ma come sa Oh oh Non corra più No Ehi Sì ma questo Ok La candela Dov'era Dov'era Non ho trovato Cazzo Ragazzi ce la posso fare Ce la posso fare Ragazzi Ce la posso fare Non è che L'abbiamo una candela C'è Eeeh Oh che oddio Un divano dell'Ikea C'è Ok Ho trovato un divano C'è Oh cazzo È dietro di me Ragazzi Non può essere più veloce di me Però Dai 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 Corri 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 No Ragazzi avevo trovato Non so che cos'era Ma l'avevo trovato No No Ok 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 Allora ragazzi e ragazze Ben like Iscrivetevi Commentate E vi saluta Il vostro Gioga con Mike Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao Ciao a tutti